Tirkîya Barzanî, hemserekê BDP Gultan Kişanak, Selahattîn Demîrtaş û hemsereka Kongreya Komela Demokratîk Ahmet Turk û Serokwezîr Erdoganî dir ame têhet. Serekê Herêma Federal a Kurdîstanî Mesûd Barzanî ame Tirkîya. Barzanî, hemserekê BDPyî Gulten Kişanak, Selahattîn Demîrtaş û hemserekê Kongreya Komela Demokratîk Ahmet Turk û Serokwezîr Erdoganî dir Enqere de ame têhet. Öğlen yemeği yedik, bir sohbet etme fırsatımız oldu. Yewbînan dîyîşî ra dima hemserekê BDPyî Selahattîn Demîrtaş derheqê yewca ameyîşê de dîyar kerd ke yewca ameyîş hol vîyart û va, ser tay babetan a rojeve de înan û ma yewbînan ra sohbet kerd. Mewzûya ma ya taybet çin bî. Arkadaşlar, özel Yewbînan dîyîş de Serekê Herêma Federalê Kurdîstan Mesûd Barzanî nizdîyê yew saet înan dir amey têhet. Yewbînan dîyîşê Serokwezîr Erdogan û Serekê Herêma Federal a Kurdîstanî Mesûd Barzanî ofîsa Serokwezîrê ya Dolmabahçeyî de virazîya. Yewca ameyîş yew saet dewam kerd. Yewca ameyîşî ra dima beyanat nêdîya çapemenîye. Hetkarê Serokwezîr Beşîr Atalay, Muşteşarê Wezîrê Karê Teberî Ferîdûn Sinirlîoglu û Muşteşarê MÎTî Hakan Fîdar beşdarê kombîyayîşî bîy. Mewzûya yewbînan dîyîş krîza Iraqî, cengê Sûrîye, PKK û Konferansa Netewa Kurd bi.